Amasapen in hiche voice hin ngai ho jouse nabonchauvin nikho pha kahin bol uve, lim kimu hih jongle. Tunia hi kasei nom hi video semna phat jong kanei poi, tengle tuni kasei ding hi athupi athupi ahi na. Kasei nom chu ahile, thudang kiha sei pon tin. Hiche ningkum eiho hi igamsung u aboi jeh in hin sum le pai neh le chah kiholna ahahsa in. Hijeh a hi ningkum a jong chun phat chomkhat pi chu Singapore le Malaysia che doh kahin boipi in, kabol thei pen kati in, kahin boipi in. Tun amaho jong, tichun thil ho, passport ho, thil dang dang ho, documents alhing, amaho ahin kisem uvin. Ahin boipi hon ahin sempi in, ache uvin, na atong uvin, sum akisan tauvin, kakihoumat jing uvin. Ami jat chan vang chu kisei poi tin, amaho jong, mi khut noiya um kiti chu thil nom chu ahipoi, ahivanga, ipi ham, genthei tah a ursa longa kihol a kitong ahin, min jong mi angailut ahin, hiche dungjuiya chu tuni chan gei hi mi phasapi khat hi apotdoh tan, chubana tun jong aum jing nalaiyin, ache ho hi, hibanga phat kanei lou vangin chun kangailut jeh chun, kaboipi thotho vin min ahin text a ka number ahin kilah ji tengle min U Joy ahiloule Joy tia eihin kou tengle, eijong iphat kiboi jongle ngailutna jal a kona chu phat kipe jia kihoupi ji ahin. Tuna hiche toh, hiche teni toh kisei a bana kasei nom chu ahile, abana hi next a hin kei China kahung lhung kit tan ahile, China lama hi ipi ti kiche ding ham ti hi min eihadoh mama jingin hiche hi, kasei lou ji hithei lou ahi o. Hiche athu hi nahet chet nom a nahile chun phatah keicha, apat a chechan gei hi nana ngai teitei dingin kahin ti. Mi ajeh chu, inbox a private na hi ken mi kahou jou lou ahin, ihou lou tengle, message reply ivah lou tengle, mi kiletsah nu a ikisuhdoh jin. Genthei tah a ilunggel isena le, ipanna le, iphat, ipehna ho, kigel lo talouva, reply lou meimei a chu, mi kimitsah ho, ana kichang jo, ana kichang doh ji ahitai. Hijeh a hi, tulai a hi mi tamtah, chilang muna hi hung ding thanom tamtah aum jeh a chu kahin seipeh diu nahi clear tah o. Hiche hoitah in ngai uvin. China le, I mean, Singapore le Malaysia chu ahile contract khat chu kum 2 ahin, chule fresh lo hi alo a salary jong kibangin na, 30 hoa chu kipan thotho ahin. Ahile, langa chu a safety in. Achule chilang tua kei umna langa hi ahile, aboina khat chu, ahahna khat chu ahile, ipi ham. Contract le contract lou jong chu kisei da phat jing intin, athanom ho, mi tamtah athanom aum jeh a chu kahin hilchet diu ahin. Itobang ahi chu ihet soh kei u ahin na. Ahinla hichea hi kaga sei nom chu, ihet chil be na diuva kasei be nom chu nalungdonna chu ipi jeh a gim nei ham na. Ahiloule ipi ti ham, ipi a mi mat jiu ham ti chu ahin. Visa nanei louva nahile, min namat ding chu hesa ahin. Mi amat uva ahile chu mi athat dih pouve na, mi jong avo dih pouve. Igam langa mi anung so lou ahin. Hijeh a chu kei jong kache kona chu kaloi kapai eingailu chengcheng hon jong che hih in, che hih in eiti in eina kham uve na. Ahivanga chu keima thil kiti hi eima le eima kigel lhah ngai ahi. Ai, koimacha jong mo so pung kate keima kakigel lhahna tia kakigel a, atengle. Kei vang chun itin kasei le nakipe thin maseh ong neiti maithei u ahin, hijongle kei hin dan chu kaga sei ahin na. Kei lunggel a chu, ken kagel a chu ahile, o, hoilai muna che jongleng vannoi leiset hi Pathen in, Pathen akeng toh ngapna ahin, Pathen in hoilai muna che jongleng ka Pathen in eiching jing e, eimu jing e, kathina dinga, nikhat chu kathi ding ahin, hiche nikho alhin lou lai, alhin lou lai kah a chu, hoilai muna genthei te kahin, genthei kahin, kasum le pai holna, katoh kathamna ahin, tia na, eivengbit nante ti hi kinepna lentah kanei a, 100% a kinepna kanei jeh a chu, inbox a, eingailu loi le pai mi tamtah in, che hih in, gimnei eiti uvin, ahivanga kache in, agimneina ho chu aum tapoi, ipi ti sei da kaginchat sanga chu ana gimnei lou na. Aban in, kisei be le hiche toh kisai a keima kilunggel lhahna kache ahin. Ting le, lo chu le mun dang dang a sanga vang chu hatama tam ahi hiche langa hi na. Hatama tam jing ahin, fresher le fresher lou, experience le experience lou ho jong chu akikhat dih pon hinge, mun khat na na toh a chu, thil chu ipi ti nao kidon ham, ipi ti insung chachep kibol ham na, numei chun chu ihet na hile chun, themkhat aphadoh men. Ahivanga chu hoimacha che khalou ho jong achen. Chu ho jong chu alo chu 60, 70 a chu kipan thotho ahin na. Chuchu lo lang chu iga sei a le. Ating le, hiche langa hi tulai a thanom mi aha tam dehset in, Malaysia kon a nang Singapore hihen lang eiho lang sa a kon hijongle, hoilai mun hijongle, hiche lang tua kei umna lang penpen a hi thanom aha tam behseh jeh a chu hiche voice hi kasei khoh khoh ahin. Nangma cheh nakigel uvin lang, nangma le nangma nakigel a, hiche hi henge eiboipi, passport eisempeh hihen lang kachena ding lampi eigonpeh mi um henlang hijongle, keima kigel lha che kahin, iham ta, iham tia, kalut thei a, kalut doh jou a, ka visa kichai a, vangset pia, kimatna bang kanei a kahi jongle, kahung kinungle ding ahi jingin koima thimo chang ponge tia nakigel lha nahile, chun hung kigong in lang chuchu hilou le kigong hih in ti kaseipeh nom nahi na. Chuchu ahi a nangma nakigel lha nahile, ken gasei chai nge, nangma le nangma nakigel lha nahi a, nahung pa, natoh pa chu chupha ahin, mi mosona dinga vang chu nakigot lou ding ahi ti kicheh tah a kaseipeh nahin. Ating le, agimnei le gimnei lou ho chu ihet jing u ahin na, ipi ti jong kisei chom ding ham. Hoilai mun hijongle ken kabol thei pen chu ahile, ken gampam a ka um a, thu le la boi numei secha kihi vanga chu, mun chom a ka um a, na katoh thei a, sum kahol thei pa chu na, hichea ka insung mi jong kakithopi thei pa chu, hiche tobang in hin sopi cheng ho in a toh ding helou a, lekha la ban phatea sim thei talou, thuboi le boi jeh a na. Tin le, insung hahsat genthei jeh a jong sim thei talou mi tamtah akium e. Chu hi kapohnat jiji a chu ken jong ipi kabol thei pen, kati a, ahung ding ho hi phatecha kaphat kapeh ahin. Jingkah pung 5 a kitho le, pung 5 makhai ho vel, pung 6 ho te tao ti hiche langa dinga hi. Ikitho ahile, eiho India dinga chu kho jong vah ji nailou ahi. Ikitho ahile, nilhum keke a kichatna phone kikhoi man mong mong lou. Ahivanga nilhah a, jan pung 10, 11 langa duty in chai a, phone in tham ahile, inkote jong kihou man behseh louva, kihou lou khop khop ma. Hitia mi ho hi kiboipi ji, message ho reply thei thei ki reply ji, reply man lou jong um kit ahin na. Chai kihet them angai e. Chin, chutoh chun kilhonna chu, ahung ding ho, hoilai mun hijongle, kabol thei chun le, kakithopi thei chun chu, chuchu ahin. Tua jong chu nangma le nangma a, hilai China muna dinga nakigotna, nakigel lha nahile, nangma nakigel lha hoisel a nahile, alampi chu kahin seipeh diu nahin, chule comment section a, phone number nahin thum jiu pen khu, hichu khu, ana hethem a koi koi hijongle, kapeh lou ding ahi na. Ajeh chu, asetna ahipon, social media chu nang le kei bou a ahipon, muntin gamtin a ahitai, hichea i WhatsApp number ho, i phone number chulai a social media katahdoh ding chu nang jong nanop lou ding, kei jong kanop lou ding ahin. Iham tia neihoupi nom tantan ahile nang jong na number nahin drop thei ahi o. Chu hilouva le, Facebook a na, ka Facebook ho mi jousen ahet ahin, mi jouse kati chu, Facebook chu mi jousen iman u ahi kati na na. FB a khu, HNC Joy Amy a khun, request message hin thot lou chun cha kona chu kapeh thei u nahi, ini kihou ma thei u ahi, ti toh kaseipeh u nahi. Koi hijongle comment a number thum tamtah na um uvin, eihoupi nom tantan ho chun na, kapeh lou ding ahin, iham tia neihoupi nom tantan ahile chun nangma in na number joh hin pen lang ahiloule, Facebook a na, HNC Joy Amy a khun nahin text in ti toh kaseipeh kit ahin. Tua hiche voice kabol, ahiloule hiche toh kathusei pen hi, mi khat seh seh reply a phat tamtah kasolut sanga chu, hichea clear tah a kasei a na, ikihet cheh u chu apha e kati, ibon uva ingaikhom ding uva, tulai tah a mi eiha text atam in, chule, houpi atamin, gampam che nom jeh a na. Hijeh a chu chu ho jouse dinga chu agomsuh a hi ken, mi khat bou se adonbut ahitalou a, nabon uva khatvei donbutna kahin donbut ahi. Ti toh hin kahin sei hin. Tu hiche kathusei pet a jong hi kanaote ni imut chai a, keiho langa dinga hi jan 12 lang ahitan na. Chai ka phat on neocha khat ka imut kah hiche kahin reply ahin, phat itia hi kahop tuh lele, kahop tuh lele hin, nikhat sunga pung 24 sung hi, a minute a second dungjuia kichal ahi jeh a hi phat kihom tho mama ahin, in langa kium lai a chu, sun jong le ki imu thei na, ahilou le tun kala le ta iti jong le kimu thei ahin, pungkal ho jong hi kikhut dim dim lou ahin, ahivanga mun chom a ihung um a kipatna hi pung kikhut dim dim ahin, hui ti hi kimang ahi e ti toh hin kaga sei ahin. Chea chu tua jong hi Singapore a nang Malaysia hi jong le, kakipana tah khat chu achesa ho, ache masa ho in jong phatecha na atong uvin, mi khat seh seh vang hi u te ho khat ahung kinung, amin chu kisei la tan tin, ahung kinungle in Singapore a na, ama chu akeng tha jong na ahin, chu ipi ti ham, adang chu kiha sei la jeng in tin mi khat bou hung kinungle, adang adang si, kei, eihin contact a, kei a, kei kihetpi a kona hung che ho hi, tuni chan gei na phaten atong nalai uve ti toh hi, report kahin bol ahi e. Amaho, chule, che, amaho sese ngai dingin chun themkhat gasei kit ning kati. Nangho jong, pontho tah in pang uvin lang, mi khut noiya um kiti chu thil nom ahipoi, koiman jong mi amo noise poi, chujongle salary ho hi na, date nikho ahung lhin ahile, kisei chatchat ding ahi e. Hijeh chu, ithakhat nga ulsa longa iholna manpa hi, mi koma kiphatlamna neilou hela, sei ngai ahi e na. Amahon ageldoh louva, ahaimil neo jong um maithei, salary pithase jong um maithei ahin chu ahi. Apithase bang ahi a le, tekah na chu date 1 a nalut le, next date 1 la chun lhakhat lhing tina hi chu. Ale 2, 3 tekah nanpeh louva le, nakisei jing ding hi, kisei ngai ahi e na. Chang chu kaga seipeh u hin tin, ating le, nangho jong mi khut noiya thohhatna kiti hi inei ding u ahin, chule mi suh a, eiho lamkai a hi mi suh tila melsen, amahon mi suh tin jong amo mo pouve na, a in a kithopi helper atiu chu ahi jengin, mi jong alungset uve na, mihem jouse kibang pon kala employer khat ho, ho hanang hijongle mi jouse kibang poi. Chujongle, hichea Singapore le Malaysia, kanam nungah ho ahin, u te nao te ahin, kei hil dinga lom chu, jong chu ahipoi, hijongle kadeisahna jal a kaga sei nom chu, mi khut noiya i um u hi, insung uva, ipi ham nikhat ni le, lungtup khat molsona dinga i um u ahin na. Chua chu eima kham chabep ma hi, hiche kaboldoh ding hi, lhalo kasan sunga hi, hiche katohdoh ding ti pa hi, mi hin tup kinei soh kei in hiche pa hi i success theina ding uva chu i thohhat u ngai ahi ti toh hin, kahin sei hin tin, chujongle keima ningkum toh tukum sunga, Singapore le Malaysia, chedoh sese ho jong, naote ho ahin, damsel in, aumin, chujongle, na umnauva, phatecha hung thohhat uvin, hin tonghat uvin, lungpi lhing tah in, lunglen tah in hung pang uvin, ti toh hin nakoma uva request kahin bol e. Chulanga hung thanom ho chun kasei banga chu, hoitah in kigel u hitin, langa kache ding, kache a le keima kigel lha kache, heta, kigel lha, iche le chun ahi jengin.